Extraño tus ojos, tu dulce mirada y aquellas palabras que hablaban de amor. Por eso te quise, porque eras muy bueno, pero hoy tan solo el recuerdo quedó. Siempre te recuerdo, cada noche bella, porque cada estrella me habla de ti. Qué triste se ve el día sin sol, la noche sin luna y el ser sin amor. Pero el sol regresa a alumbrar su día, la luna su noche. ¿Y tú dónde estás? Perdóname, cariño, si yo te escribo hoy la carta del adiós. Es porque te dejaré y no sé cómo hacer para decírtelo. Tú dijiste nada habrá que nos pueda separar, mas todo es tan fugaz, mas todo es tan fugaz. Después del tiempo de la vida puede más. Perdón, cariño mío, ya ves, todo cuesta una lágrima. Adiós, cariño mío, ya ves, todo ha sido una lástima. Tal vez te vuelva a ver y pueda el amor renacer. Muchas gracias. Muy amables, gracias. Aquí ahorita están los gallos a peso, ¿eh? ¿A cuál le van? ¿Al rojo o al verde? ¿O el que salga mejor? Ok, va. ¡Ah, qué guapuras! ¡Qué bárbaros! Ya nomás. ¡Qué guapuras están aquí atrás! Lloviendo está y a través de la lluvia hay un triste adiós y un amor termina. Mis lágrimas no unidas, la lluvia las confunde. Y aunque yo estoy llorando por mí, ni te preocupes, te vas, amor. Adiós, vida mía, te llevas contigo toda el alma mía. Te llenaste de recuerdos a la ciudad entera.
Adiós, vida mía, te llevas contigo toda la alma mía, y llenaste de recuerdos a la ciudad entera. ¿Para qué de tristeza poco a poco yo te muera? ¿Cómo dice? Eso. Las mismas que te seguirán a donde vayas. Y aunque yo sé que nunca más volverás, te esperaré, aunque no vuelvas más. La, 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 muchas gracias. ¿Cómo? Yo también. ¿Cuál es esa de ya me voy? ¿Cuál es esa? Que yo no me la sé. ¿No es la que acabo de cantar? Ah, Chihuahua. Ay, esa sí, para que veas. No la ponemos, no la hemos puesto. Ay, todavía ni empiezo y ya me están regañando, caballo. Esta sí es nuevecita, nuevecita. Si quieres que empecemos de nuevo y comenzar de nuevo el romance,
dijeron que combinara unas y unas. ¿Les parece que cantemos con el mariachi? A ver, ¿cómo cuál, maestros? Venga. Y uno por uno. Ahí va. ¡Chile! Te quiero, no me quieres nada, pero yo por ti me muero. Dicen ya no voy a rogar, que despierte de mi sueño, pero se han equivocado, porque yo he de ser tu dueño. Mira si se la sabe. ¡Ya! Siempre que canto esta canción me acuerdo de lo que me deben. Dice la diferencia, entonces esta es la que me deben. Quiero decirles algo que es bien importante. Creo que para mí en lo personal, es una de las mejores canciones que hizo este señor Juan Gabriel. El tiempo sin mi cariño
Muchas gracias. ¿A poco no?